Mikaa 1351 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv. Maaih dauh gunv sic mienh oix yiem Mbetc^le^hem cuotv. Da'5 zaang da'1 yiemc. Ye^lu^saa^lem Mienh aah! Diuv diuc nzoih meih nyei jun-baeng. Maaih win-wangv weih jienv yie mbuo. Mbienv nzuonx bung. Ninh mbuo longc biaav mborqv I^saa^laa^en nyei bieiv zeiv nyei kamx-bui. Ziouv gorngv, Mbetc^le^hem E^faa^taa aah! Yiem Yu^ndaa nyei bung-buonc mbu'ndongx mienh oix, mbu'ndongx meih oix yietc norm faix nyei mungv, mv baac yie oix bun dauh yiem meih cuotv daaih weic yie, yie ziouc, ninh oix gunv I^saa^laa^en. Ninh nyei gorn-nyuonh se loz-hnoi, se yiem loz-hnoi dongh cor wuov daaih. Da'3 yiemc. Norm baav nzaangc yie doqc dorngc, daauh nzunc yie doqc dorngc, diuh nzunc wuov zuqc mi'aqv oc. Hnangv naaic Ziouv oix zorqv ninh nyei baeqc fingx jiu bun ninh mbuo nyei win-wangv zuov taux mun gu'nguaaz wuov dauh m'sieqv dorn yungz ninh nyei dorn. Taux wuov zanc ninh nyei dorn zengc njiec nyei gorx-youz duqv nzuonx daaih taux I^saa^laa^en Mienh gapv jienv yiem. Da'4 yiemc. Ninh daaih nyei ziangh hoc ninh kaux Ziouv nyei qaqv gunv ninh nyei baeqc fingx, hnangv mangc yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Ninh kaux Ziouv ninh nyei Tin-Hungh njang-laangc nyei mengh, ninh mbuo ziouc duqv yiem longx, weic ih zanc yiem jomc lungh ndiev nyei mienh nyiemc ninh zoux hlo. Ninh oix dorh baengh orn nyei jauv daaih. Atc^si^lie Mienh bieqc yie mbuo nyei deic-bung nyei ziangh hoc, yaac caaiv jienv yie mbuo nyei ndau, yie mbuo ziouc paaiv siec dauh goux ba'gi yungh nyei mienh caux hietc dauh bieiv zeiv mborqv ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc longc nzuqc ndaauv gunv Atc^si^lie Guoqv. Longc baeng cuotv daaih nyei nzuqc ndaauv gunv Nimlotv, Nimlotv. Atc^si^lie Mienh bieqc yie mbuo nyei deic-bung, caaiv yie mbuo nyei gapv-jaaix gu'nyuoz nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix njoux yie mbuo biaux ndutv Atc^si^lie Mienh nyei buoz-ndiev. Yaakopv nyei zeiv-fun zengc njiec nyei mienh oix zuqc yiem camv-fingx mienh mbu'ndongx hnangv Ziouv bun daaih nyei mbiungc suiv. Mbiungc suiv. Hnangv duih mbiungc puon liemh miev, maiv zuov mienh yaac maiv zuov baamh mienh. Yaakopv zengc njiec nyei mienh ziouc zuqc yiem camv-guoqv mienh mbu'ndongx, yiem camv-fingx mienh gu'nyuoz hnangv sienh yiem lomc nyei hieh zoih mbu'ndongx, hnangv sienh lunx yiem ba'gi yungh guanh gu'nyuoz. Jiex mingh nyei ziangh hoc ziouc caaiv njiec. Butv huv, betv huv yaac maiv maaih mienh njoux. I^saa^laa^en Mienh ziouc duqv hingh jiex win-wangv. Meih mbuo nyei yietc zungv win-wangv oix zuqc paaiv guangc. Ziouv gorngv, Taux wuov hnoi yie oix bun yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei maaz zutc nzengc, yaac mietc ninh mbuo mborqv jaax nyei maa-cie. Yie oix mietc nzengc ninh meih mbuo nyei guoqv gu'nyuoz nyei zingh, yaac caeqv nzengc meih mbuo yietc zungv wuonv nyei dorngx. Yie oix mietc nzengc yietc zungv zoux faatv nyei mienh. Meih mbuo ziouc maiv maaih mangc maengc mienh aqv. Yie oix mietc meih mbuo zuqc daaih nyei miuc-fangx caux yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei la'bieiv dongc. Jiex mingh meih mbuo maiv duqv aengx gueic njiec baaix ganh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Yie oix caeqv nzengc yiem ninh mbuo nyei guoqv nyei An^si^laa Zienh nyeiz nyei fangx, aengx mietc meih mbuo nyei zingh. Yie oix qiex jiez nouz haic jaauv win bun maiv muangx yie wuov deix maanc guoqv mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv laanh mbuox jiex laanh oc. Chia sẻ jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.